vakalevu vei keimami na nomuni tamata. Keimami sota tiko vakavuvale, vakaveitokani, vakaveiwekani. Keimami sa cabora saka vei kemuni na sokalou oqo. Keimami mai veikidavaki saka tiko kina ena nomuni vale. Era dabe na iliuliu ni wasewase ena veiwasewase kece e 58 Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Era sa dabe na iliuliu ni lotu, na turaga na qase levu. Keimami sa cabora vei kemuni na sokalou oqo. Ni vosa vakalougatataka na Kalou. Ni ceguva, ni vosa vei keimami. Tataunaki kina na macawa keimami sa lakova, me sa macawa vinaka ka macawa sautu ni keimami sa vakararavi tiko vei kemuni. Keimami sa masu ka kerekere ena yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Eda mai tomana saka tiko ga na noda veikidavaki ena vale ni Kalou ena yakavi ni siga edaidai, ni qaravi oti na kena imatai ni wasewase, noda veikidavaki, noda veitokani. Ena yakavi nikua eda sa mai semata tiko ena vale ni Kalou, tataunaki kina na noda ilakolako ena macawa sa tu ena matada, me vaka eda sa tiko saka kina ena siga edaidai ena iserau ni Kalou. Nuitaki ni na vosa vakalougatataka na Kalou na noda sota ena yakavi oqo. Kalougata vinaka, kalougata na turaga na italatala qase, na tuirara levu. Vakabibi na nona vosa na Kalou eda rogoca tiko mai vua na turaga na qase levu. Tataunaki tiko kina noda ilakolako vua na Kalou ena macawa ni veitokani eda sa lakova. Eda sa na muria saka tiko ga na ituvatuva ni noda lotu, me vaka sa koto saka ni noda sokalou ena yakavi oqo. Na sere na 340, eda sa bula ne veikune tale tu, meda qai reki sara ga ka sere vei Jisu. Eda sa sureti meda tucake, eda lagata na sere oqo vua na noda Kalou. Da sa bula ne. sa rawa ni soqo ena masu. Na sere keimami laveta ena matamuni, keimami vakaraitaka tiko ga na neimami marautaka ni mai sota tiko ena yakavi ni siga edaidai. Na yakavi keimami sa toqa oti, na yakavi tale ga keimami sa masulaka tiko mai. E mai tekivutaki kina na neimami ilakolako ni veitokani ena inaki oqo, ena yakavi nikua kei na macawa sa koto ena matai keimami. Keimami sa vakavinavinaka ni ko ni sa tuberi keimami mai na Kalou, mai na dui sauka ni nomuni were levu keimami sa veiqaravi kina. Era sa dabe na liuliu ni wasewase, vaka kina na tuirara levu. Keimami sa cavuta na vakavinavinaka ki vei kemuni, Tamai keimami vakalomalagi, Kalou cecere, na Kalou bula, na Dauniveibuli, na vunilewa. Keimami sa vakavinavinaka ni keimami mai sota tiko ena yakavi nikua. Keimami vakarokorokotaka na nomuni kaukauwa, na nomuni qaqa kei na nomuni loloma levu. O cei me keimami rerevaka, cava tale ga me keimami taqaya kina ena veivanua o ni biuti keimami kina. Keimami dau yalo vakacegu ni keimami raica na itutu dokai oqo, ni ko ni sa Dauniveibuli ni vunilewa, sa nomuni na lomalagi, vuravura kei na ka kece ga e tu kina. Keimami vakavinavinaka sara tiko ena yakavi oqo, era bulabula vinaka na nomuni matatalai, ra na liuliu wase, era na tuirara levu, era biuta tu yani na nodra vanua ni veiqaravi, ka ra rogoca mai na iloku ni neimami sota ena yakavi oqo. Keimami sa vakavinavinaka na neimami bula, na nodra bula ki vei kemuni ena yakavi edaidai. Keimami vakavinavinakataka vakalevu na itavi sa qaravi. Vinaka sara ena yabaki 2013 kei na 2014. A matata kina vei keda na vosa era vakayagataka tale tu ga na komiti ni matanitu. Ni 12 na pila, na duru, na bou ni se na vale ni veiqaravi. Sa oti sa da mai veitalanoataka, sa da vakadonuya me sa walu ga na ulutaga lelevu ni mai tava saka na noda ilakolako vakaituvatuva ka yacana tiko na Lako Yani Vou. E sa da mai tu saka na igole beka ni sala na yabaki qo. A ka dokai saka na veikidavaki tiko kei na ilawalawa vinaka qo. Keimami sa vakananuma saka tiko na tiko yani e Suva. Da na mai sota, ka da sota vakauasivi sara vata kei koya e talai keda tiko, tala tiko na lotu. Ni na Lako Yani Vou saka qo. Me na rawa ni rawa na sucu kei na oni e tiko mai na vanua eda veiyalayalati tiko ni na yaco kina na lewe ni vanua o Viti. Baleta ni da qarava saka tiko na nona itavi na lotu kei na Kalou kei Viti kei Rotuma. Sa kidavaki saka tiko baleta na ilakolako da tekivutaka mai ya. Dau kena ivakarau saka ga kei na itekivu, da vakasarava mada ga na veika da sa cakava tiko. Se sa rawa tiko kina na ka vinaka, yaga me na vakamatatataki vakavinaka. Kena ikarua saka da dau oti da vagoleva na veika e qaravi tiko baleti ira e dodonu me ra qaravi. Se o ira eda veiqaravi baleti ira. Dau qai oti sa da qai goleva yani eso na veika ni cakacaka mana da dau nanuma me rawa ni basika saka na noda cakacaka. Ka uasivi e sega ni dua tale e rawata. O koya saka na ikatolu ni tikina ya au sa via vakabauta saka nikua ni da lako mai me da mai sota. Baleta ni a tukuni ena gauna ya, dou lako mai dou mai waraka na kaukauwa mai cake me rawa ni qai rawa kina na veika e sega ni da rawata rawa na tamata. Yaco sara ki na iyalayala kei vuravura. Sa kena vica saka na siga da na mai titobu kina na veitokani. Na vakalougatataki keda saka tiko na noda veitokani kei na Turaga. Sa rogo tiko, sa vakatabui saka tiko na yago oqo mai madrali bula vua na Kalou. Ia o koya e bibi sara na Lako Yani Vou. Eda rawa ni solia saka tiko na noda bula ki na veivakavoui ni noda vakasama, ni noda rai. Baleta saka na ilakolako sa da raica saka ni sa vuacaya baleti Viti kei Rotuma nikua ena cakacaka vakarerevaki sa vakayacori. Veika saka sa yaco tiko ena veiqaravi sa sega ni rawa, qaravi vakavinaka, matanitu ena veitabana. Noda isau saka ni bula sa torocake. Sa basika saka eso na dredre. Era Vinaka vakalevu na sere. Da cuva saka ena masu. Ni vosa mai na neimami Kalou, keimami tiko vakarorogo na nomuni tamata. Me rogo na domomuni ki na yaloi keimami. Keimami maroroya kina na veika maroroi sa mai tekivutaka oti o Jisu Karisito, na Luvemuni, sa biuta kina ki vei keimami na sala me keimami muria na mawe ni yavana. Oqori na masu keimami sa cabora, sa kerea tiko kina na Yalomuni na Yalo Tabu, me sa tiko kei keimami edaidai. Ke masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Meda tu vakaukauwa, tu vakatagane ena muri Jisu kei na veisau e kauta mai na veimuri oya. Meda tu vakaukauwa, ka tu vakatagane ena muri Jisu kei na veisau e kauta mai na veimuri oya. Da tiko saka ena gauna ni Lede, me vaka eda sa raica saka tiko ena noda ivola vakarau ni sokalou ena noda veikidavaki ena yakavi saka nikua. Da tekivu raica na veika e cakava tiko mai ko Jisu, Kalili, Kapenaumi, ka sirova sobu mai na veitokaitua oya me yaco mai ki na koro tabu. Ka kainaki na ilakolako oya e 90 na maile na kena ibalavu, ka na taura e dua na gauna vinaka, vica na siga na kena muri tiko mai. A tekivu cavuta tiko mai kina ko Jisu na nona veivakabulai kei na nona ivakavuvuli e levu na ka me rawa me ratou vukei kina na nona tisaipeli ena matanitu, na irairai ni matanitu cava e kauta tiko mai ko koya. Ka na yaco sara ki na gauna bibi na macawa tabu, koya me na lai vakacavara kina na ilakolako. Tekivu mai na nona papitaiso ka lako mai e kainaki ni 1000 na vakacaca na siga na nona lako voli mai, na nona muria voli mai na gauna ya. Tolu na yabaki taucoko me vaka eda kila. Ka tovolea tiko kina ko koya me talaca ki vei iratou na nona tisaipeli na ka dina ka maroroi ni matanitu ni Kalou. Da mai yacova na iotioti ni macawa, da sa bera tiko ni sa yacova yani qo, sa vo tale tiko na rua na macawa ki liu. Da na mai yacova ya, da na raica na imatai ni cakacaka e cakava ko koya oya me curu vakatui. Na vakananumi tiko na kina na nodra Siga Tabu na gone. Da na qai raica tale na ka tikina ka noda lesoni toka nikua, na nona curuma yani na valenisoro kei na kena vakasavasavataki. Ka toso yani na veisiga veitaravi, Tusiti, na nona veiba, veitalanoa, veivosaki, veiwasei, veivakavulici tiko vei ira na iliuliu vakalotu me vakataki keda saka ga ka da tiko ena siga saka nikua. Da raica ni siga Vukelulu, sa rawa ni da raica na vanua e sa toka kina na nona vakaivuvuli. Maciu 24, vau ni na vakaraica toka, e toka ya ena loma ni siga Vukelulu ya, na final judgment, na iotioti ni ka eda na yacova, kevaka da maroroya se da sega ni maroroya na ilakolako ka sa mai kacivi keda kina. Na siga Lotulevu yani, eda kila tiko ni sa qai vakasavasavataki iratou na nona tisaipeli, vuya na yavadratou, ka lai masulaka na ilakolako oqo ka mai Kecisemani na Turaga ni bera. Rua, koya na kaukauwa oqo, kaukauwa ni lavo, kaukauwa ni veika e tu wavoliti koya, na rairai vinaka ni vanua ya. Kevaka ko luve ni Kalou, cuva ga, au na qai solia vei iko na ka kece ga oqo me nomu ko vuravura. Eda kila na italanoa ya, ni a sega ni a ciqoma ko Jisu na veivakatovolei ya. A bese. Besetaka ko Jisu me ciqoma na ivakatovolei, na veivakatovolei me rawai ena cakacaka ni veika vakaiyau, vakailavo ena noda ilakolako. Na noda tu vaqaqa, na tu vakatagane, e kena ibalebale ga na noda na vala tiko, vala tiko ena vukudra na dravudravua, ko ira era leqa, ko ira era biligi tani, ko ira era bikai. Da tiko gona ena gauna ni Lede, noda vakarautaki keda. Sa vakanuinui saka tiko ga ni na rawa meda na tovolea meda na vakananumi ira na leqa tu e yasada. Na lotu Wesele e sega ni ka meda vakavulici kina, baleta se koya ga ya na vanua ka rai toka mai kina o Joni Wesele. E cava na kaukauwa vakayalo e rawata e dua me na vakayagataki ki na nodra laveti, ki na nodra vakasavasavataki, se na nodra vukei ko ira era vakaleqai. Mo ni sa na wekaqu, e tu eso na kena ivakaraitaki au dusia. Au a dau, au a vakamuria tiko e dua na ka ka ra vola eso, ira ka ra raica tiko mai na veiku ka vakayacori. Ka ra kaya tiko mai na sasaga kece oya, vakabibi na ku ni 2000. E a caka baleta ni o ratou na curu mai na gauna ya me ra veiliutaki. Era curu mai ena dua na gauna ka ra sa ra mai saga kina ko ira kece na sega ni dau musuka tiko na nodra ivakacavacava, me ra sa musuka. Na nodra ivakacavacava e levu era sega ni ra solia vakadodonu tu. Ni vakarogoya tiko ga ki vei keimami na Kalou levu, na neimami tovolea tiko me keimami vakadeitaka na neimami muri kemuni. Ko ni a sega ni rere, ko ni a tu doudou, ko ni tu duadua ena valataki ni nodra leqa na vakaloloma ko ira era veidabuitaki tiko ena ilakolako ni bula keimami lako tiko kina. Ni vukea na Kalou na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ke mani yaco na gauna me na tu duadua kina ni vala tiko ena vukudra, ka ra vakalolomataki, ka ra tu duadua tu. Ni vukea me keimami vakananumi kemuni. Sa sega tale ga na nomuni cakacaka na Kalou. Ko ni a qaqa ga me vaka ga ni ko ni sa Kalou. Ena qaqa vaka kina na lotu oqo ni solia na nona veiqaravi ki vei ira era leqa, ki vei ira era vakaloloma. Maroroya na nomuni vosa ki na lomai keimami. Sa masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Sa da na tinia sara na noda lotu ena sere 206, Mo rai ga vei Jisu. Kerei meda sa lewe tu cake, lagasere vata kina vua na noda Kalou.